السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Bâdâ sèttong dhâbu, para bapa', para èbhu. Habib Umar bin Hafid dari Tarim Hadramaut, Yaman, pernah adhâbu, "لا يعرف قدر المولد إلا من عرف قدر المولود." Ta' kèra ngaghâli dâ' ka dârâjhât kamoljâ'ânna arè lahèr Kanjeng Nabi, kecuali orèng sè ampon ngaghâli kennal dâ' ka kamoljâ'ânna Kanjeng Nabi. Rabiul Awal adalah merupakan cikal bakal dari sejarah sirah nabawiyah. Dhâbuèpon Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani, ta' kèra bâdâ Lailatul Qadar mon tadâ' Rabiul Awal. Ta' kèra bâdâ Isra Mi'raj mon tadâ' Rabiul Awal. Ta' kèra bâdâ peristiwa hijrah jhâ' sakènga tadâ' bulân Rabiul Awal. Maka Rabiul Awal, dhâbuèpon beliau, adalah merupakan tonggak sejarah dari sejarah Ghustè Kanjeng Nabi. Dari kamoljâ'ân sè bâdâ, sè èpapaddhâng dâ' ka ommattèpon Ghustè Kanjeng Nabi. Maka patot, walaupun bhâdhân kaulâ bân ajunan ngaghâli Rabiul Awal bukanlah bulan apa-apa, bukanlah bulan mulia dalam Al-Qur'an, karena mulianya bulan ka'dinto dalam Al-Qur'an, ka'dinto sè jelas Asyhuril Hurum bâdâ empa'. Sèttongnga Ramadan, sè empa' ka'dinto Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab, empa'. Ètambâi Ramadan, lèma' dalam Al-Qur'an. Rabiul Awal ta' termasuk. Mala lambâ' Rabiul Awal ka'dinto bânnè anyama Rabiul Awal. È nalèkana lahèrra Kanjeng Nabi bânnè Rabiul Awal. Ca'èpon ulama èsebbhut Rabiul Anwar. Rabi' itu artinya apa? Rabi' itu adalah bersemi, al-anwar, cahaya-cahaya. Karena yang keluar itu adalah nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana, anapa Kanjeng Nabi ma' ta' lahèr è Ramadan? Anapa Kanjeng Nabi ma' ta' lahèr è bulân Muharram? Karena jhâ' sakènga Kanjeng Nabi lahèr è bulân Muharram, lahèr è bulân Ramadan, pagghun bâdâ orèng nyangka kamoljâ'ânna Kanjeng Nabi kèng polana lahèr è bulân Ramadan. Dhâddhi, ca'èpon ulama, Nabi itu kemuliaannya tidak dipengaruhi oleh apapun dan siapapun, tapi justru Nabi mempengaruhi kemuliaan yang lain. Ya, mangkèn, bulân Rabius Tsani, bulân Rasol amolod, nèka molja, para. Pasèra mon bânnè molodhân sè pas pol-mangompola orèng sè bânnya' kadhi ka'dinto? Huh, malarat. Pèlèyan makompola orèng. Ta' bisa. Sat berangkadhâ orèng pagghun atanya, "Bâdâ apana?" Pas bâdâ pèlèyan-pèlèyan, kampanye-kampanye, pas mapolong orèng bânnya' kadhi ka'dinto. Orèng panèka pas ngoca', "Bâ' bâdâ amplop, iyâ." Tapè mon bulân Molod, alhamdulillah, para rabu, èparèngè èngghi, ta' èparèngè èngghi. Anapa? Mangkat dâri kaèstowan dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka sè apolong ka'dinto para rabu, dan kaulâ yakin, nèng è dâlem atè, insyaallah bhâkal dhâddhi orèng salamet. Amin. Pokok sèttong, dâremma, ta' langkong saporana. Jhâ' abâ, jhâ' cengkal, jhâ' nyangkowal. Pokok mon ta' abâ, parajâi dhusana, èsapora. Dhâbuna Sayyidina Abu Bakar, "Dhusa sè tombu dâri napso, parajâi dhusana. Yurja ghufranuha." Ghi' kennèng arep èsapora bân Allah. Kèng mon dhusa tombungnga dâri tongghâng bân sombong, la yurja ghufranuha. Orèng jârèya ta' kèra kennèng arep jhâ' èsapora. Contona pasèra? Iblis. Iblis panèka aba wastakbara wa kana minal kafirin. Iblis panèka cengkal, sombong, sampè' mangkèn ta' èsapora. Nabbhi Adam andi' kasala'an, kèng bânnè mangkat dâri sombong, mangkat dâri napso, ternyata èsapora lalambâ'. Pon, kita bahas mangkèn. Ka'dinto kasus Nabi Adam, malè cè' ngaghâlina ajunan. Nabi Adam nèka, Bapa', Ibu, sè ta' èparèngaghi sareng Allah sèttong. Napa? "Wa la taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Bâ'na Adam bân Hawa jhâ' ma'-nyemma' ka kaju rèya. Semma' ta' ollè, sènga' lho. "Fatakuna minadh dhalimin." Maka bâ'na mon nyemma', bâ'na jârèya orèng dhalim. Dèka, stop. Ternyata Nabi Adam, para bapa', ibu, ka'dinto bânnè nyemma', adhâ'âr. Saya ulang, bânnè nyemma', adhâ'âr. Nyemma' saos sala, napa polè adhâ'âr? Berarti bârâmpa kalèrona? Dua. Lerres napa bhunten? Dua. Pon. Iblis sèttong kasala'anna ghun. Napa? Iblis panèka bârâ' rabu èpakon bân Allah. Sadhâjâna malaèkat èpakon sujud, Iblis èpakon sujud. "Fasajadu illa Iblis." Sadhâjâna asujud kecuali Iblis kasorang. Napa sujud nèka? Dhâbuna ulama nèng è tafsir, bânnè padâ bân orèng leggung tèmor asujud ka Allah. Kenningnga sapanèka? Tidak. Èpakon ngormat. Ghun sanèka. Dhâddhi sè èkoca' "fasajadu", malaèkat asujud ka Adam, bânnè nyembâ, ngormat. È tafsir panèka, ngormat. Lah, Iblis panèka èpakon ngormat, ta' kasokan, para rabu. Kasala'anna ghun sèttong. Nabi Adam, kalèrona nèka, dua. Soro jhâ' ma'-nyemma', bânnè ta' nyemma', adhâ'âr, dua. Iblis ghun sèttong. Kèng anapa Nabi Adam sè duwâ' panèka para rabu kasala'anna? Ma' langsung èsapora bân Allah kalabân mator, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Sebab Nabi Adam pelanggarannya bânnè mangkat dâri sombong, bânnè mangkat dâri tongghâng, mangkat dâri napso. Paham? Mon Iblis èsoro sapanèka ta' kasokan, mangkadhâ dâri ponapa? Aba, cengkal, wastakbara bân sombong. Mangkana mon bâdâ orèng ka'dinto para rabu parappa'na ghi' lebur alako dhusa. Mon pas bâdâ orèng malaèn, bâdâ orèng pangajiyân, sènga' panjhennengngan jhâ' awab-jâwâb. Sèttong conto. Sampèyan nèka, Pa', la abit ghâllu, Pa', sè malanggar parèntana Allah, bilâ sè abhâjângnga sampèyan? Pas ngoca', "Huh, jhâ' ghun bhâjâng, Kèyaè. Bhâjâng nè nomer sanapa, jhâ' bhâjâng nomer duwâ'." Nèka sombong nyamana. Sènga' lho, la yurja ghufranuha. Ta' nèng arep èsapora bân Allah. Kèng mon bâdâ orèng rajâ dhusa, pas èpanglo, ètegghur bân kèyaè, "Bilâ sampèyan sè asapora ka Allah, Pa'?" "Sambung du'a, Kèyaè, abdhina entar ghi' dhâddhi orèng bhâghus. Nèka ghi' kongang dhâddhi orèng sè husnul khatimah." Padahal sombong nèka la ta' nèng ngangghuy sakalè. Napa sè èkasombong? Torè, napa sè èkasombonga? Dhunnya. Polana andi' dhunnya kaulâ bân sampèyan dhâddhi orèng sombong, lopot. Anapa? Nèka nè. وَاضْرِبْ لَهُم مَّثَلَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا كَمَاءٍ أَنزَلْنَاهُ مِنَ السَّمَاءِ. Berilah perumpamaan, Muhammad, ka sakabbhiyânna manossa, saongghuna dhunnya jârèya padâ bân aèng sè èpatoron bân Sèngko' dâri attas langngè'. Dhunnya nèka artana padâ bân aèng. Ta' nèng bong-kasombong. Kadhi ponapa aèng? "Li'annal ma'a la yastaqirru fi maudhi'in." Aèng nèka ta' toman neng-enneng nèng sèttong kennengngan, ajhâlân, lè-ngallè. Dhunnya sapanèka jhughân. Sobung dhunnya nèka èpako ka sèttong orèng, lè-ngallè. Mangkana ta' nèng bong-sombong. Èngghi, parappa'na ghi' jhâjhâ. Mola ta' andi' apa, todus kaulâ. Bhender? Dhâng-kadhâng bâ'-abâ'ân polana soghi pas jaim. Napa jaim nèka? Jaga image. Cora' ta' nèng sapa orèng. Cora' dhâddhi rèng kadhibi', betul? Abâ' èngghi, bânnya' kan sapanèka. Sènga' lho, mon parappa'na soghi, jhâ' bong-sombong, dhunnya ta' èpako ka sèttong orèng, samè sareng aèng, ta' toman neng-enneng nèng sèttong kennengngan, ajhâlân terros. Kan bâdâ orèng leggung tèmor pas èdhâbuwi, "Aro lambâ' soghi rowa, satèya?" "Adâ', Lè'." "Arowa lambâ' ta' andi' rowa, satèya?" "Jhârâghân, Lè'." Ghântèna. ولأن الماء لا يستقيم على حالة واحدة. Air itu tidak pernah menetap istiqomah dalam satu keadaan. Kadhâng la jhennèng padâ bân nèka, bhernèng nè, kadhâng lekko. Dhunnya sapanèka jhughân, kadhâng mabhunga, kadhâng masompek. Mala dhâng-kadhâng para rabu sè dhi' ta' andi' nè, bhunga malolo. Èngghi. Mon tapo' sè ta' andi' nè, ta' patè bânnya' pèkkèran. Sè èjâgâ ta' andi' akal, sè ajâgâ andi' akal. Sapè ta' andi' akal abângkang èjâgâ bân rèng akalambhiyân. Lebur. Lalèk tabâli' konggu. Mon sè mèskèn nè, adâ'. Ta' tokèr pèkkèran apa. Tèdung la pas tèdung. Lu apa sè kècowa? Oh. Panjhennengngan mèreng kabhâr èngghi. Samangkèn bâdâ penelitian, penyakit ka'dinto ternyata dipengaruhi oleh makanan hanya 20%. Dipengaruhi oleh akal 80%. Bâdâ orèng adhâ'âr satè polana darah tinggi. Ngaghâ' adhâ'âr satè, bi' sè binè' langsung ètegghur, "Sènga' komat." Ghâruwa sè matèngghi dârâ bânnè satèna. Takerjhât ghâruwa. Adhâ'ârâ dhurin, sè bibinè' pas ngoca', "Ngeronyo marèn, ngeronyo marèn." San la maso' ka dâlem pèkkèran, ya ngeronyo, Pak. Lerres napa bhunten? Ka'dinto, Haji Lutfi, èngghi. Èngghi, lerres. Ghânèka, jhâ' la tossa ghâmè'. Masya Allah, seppo tossa ghâmè' para rabu. Nèka, Masya Allah, luar biasa. Jhâ' ta' patè mèkkèr nèka. Kala' nang-tennang, èngghi napa bhunten? Orèng seppo dhimèn ka'dinto, ka'dinto seppo-seppo 78, ka'dinto, anapa nèka ma' serra? Pèkkèr ta' patè èlantor, sè bâdâ èsokkorè, sè tadâ' ta' patè pèkkèr. Na'-kana' samangkèn bhunten sè dhâ-ngodâ, sè tadâ' malolo èpèkkèr, sè bâdâ ta' toman èsokkorè. Anè, HP nè, nèka nyaman Android, nèka saarè osa cas du kalè. Mala ghulâ nyambi power bank nèng è mobil. Nèka. Anapa? Tako' dâ' baterena, terapas nèka. Mon HP lambâ', ta' terapas. Jhâ' dâ' program. Telpon, SMS, marè. Ya ta' monyè sakalè. Rèng seppo sapanèka, nèka HP lambâ' nèka. Ta' terapas pon. Jhâ' ta' patè bânnya' program. Bâjâna ngarè', ngarè'. Molè dâpa' ka romana makanè sapè, marè. Bâdâ kopi, aroko', madârâs pon. Nang-tennang. Mon na'-kana' mangkèn, 5 taon bhâkal dâteng èpèkkèr mangkèn. 10 taon bhâkal dâteng èpèkkèr mangkèn. Dhinèng omor ghi' ta' ètemmo jhâ' dâpa' lagghu. وما تدري نفس ماذا تكسب غدا. Orèng tadâ' sè tao apa sè èkalako lagghu. Duma' mèkkèr 5 taon, jhâ' lagghu tadâ' tao. وما تدري نفس بأي أرض تموت. Tidak ada ceritanya manossa sè onèng jhâ' matè nèng è tana ka'dimma. Mon enga' ka panèka, so-lessoèn pèkkèran mèkkèr lagghu dhu malem terro mano, apa jhâu ghâllu nè. Dhinèng mangkèn ghâruwa bâri' malem nèng Anyer Pandeglang, nèng Banten, parappa'na nyanyi Seventeen, manolè dhu lagu, èbâghârâbâk, ècapo' tsunami, matè pon. Karè vokalis sè sèttong sè ta' matè. Basissa matè, sè duwâ' èlang, pagghun ta' ètemmo terros satèya. Dhu paghi' ta' matè jhuwâ la duwâ arè. Binèna matè, Aa Jimmy, ghâruwa dhâddhi MC-na, matè. Adâ' para rabu, adâ', adâ'. Adâ' napa? Adâ' pemberitahuan. Makè BMKG ta' tao jhâ' bilâ dâteng tsunami. Allah, dhu ma' mèkkèrra sataon, 3 taon. Jhâ' ghânèka parappa'na nyanyi, ta' arassa jhâ' matèya. Matè. Mala Indonesia mangkèn matè la ta' biyasa, mon. Ta' maèn mon ontong 3.000, wah. 2.000, wah. 185, wah. Mangkèn nèka 165 sè matè, sè loker atosan. Lion Air. Lobâr, wah. Matè. È compo' bânnya' rèng tandhâ' ka ko' tasè'. Tako' ngakan bâthang ajâ. Ma' nyarè lako. Madâlla ta' endâ' ka ko' tasè', kaulâ jân-dhujân. Mon pas ngakan pramugarina ghâruwa. Jhâ' raddhin enga' kassa' tèngghi. Pon. Madhurâ èberri' jhughân musibah ri'-bâri'in. Mala Indonesia nèka sè ècapo' lèndhu, teppa' ka kennengngan bâgiyân sè ko'-nako' èberri'-berri'. Contona, Lombok, cabbhi. Pas ngallè ka Palu, pettèl. Mala è Palu nèka bâdâ hotel èbângon anti gempa, walaupun kekuatan 8,5 skala Richter, jâèpon ta' kèra robbhu. Dhu, jâ' Allah èco-kocowa semmèn. Èco-kocowa bessè cor. Bânnè èonjhân bân Allah. È bâdâ remma, èsoltok bân bhumè. Blek, nyono, wah. Ngajhâk bong-sombong. Apa sè kasombongan? Allah. È Madhurâ ècapo' jhughân malem Kemmis, pokol 7 lebbi 45, èonjhân kèng ta' sampè' samennit. Kèng ta' patè ngètèk orèng, sè ngètèk malem Jum'atta, tako' bâdâ gempa susulan. Lalu jâ' abân dhibi' sè aghâbây gempa mon malem Jum'at. Allah. Aduh, barokana molod, dhâr salamet, amin. Dhâr tadâ' musibah, amin. Pokok jhâ' bong-sombong. Èngghi? Jangan pernah merasa aman dari azab Allah. "Fala ya'manu makrallahi illal qaumul khasirun." Tidak ada yang merasa aman terhadap azab Allah kecuali kelompok yang merugi. Bahkan tandhâna kiamat mangkèn la kalowar ghântong-sèttong. "La taqumus sa'ah hatta yuqbadal ilmu." Kiamat ta' kèra dhâddhi sampè' orèng sè andi' èlmo bânnya' ècabut. È kèyaè mangkèn jhârâng kèyaè seppo pon. Sèdhâ, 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 sèdhâ. "Wa taksuraz zalazil," lèndhu ta' ghellem marè. Ala bhender. Napa polè? "Wa yataqarabaz zaman," zaman sajân ceppet. Jhâ' ghun ri'-bâri'in molodhân, ya la rason. Sakejjhâ' aghi' nètemmo, malem molod polè. Padâ bân rèng matè ghâruwa, mon ta' noro' matè bân bânnè kalowargana, pas ngoca', "Eh, mala nyèbu." Lekkas. Èngghi napa bhunten? Para' kiamat pon. Para', yap-siyap sampèyan. Maghi kan torè, dhâr atarètana dhunnya akhèrat nèka. Dhâr padâ salamet, dhâr padâ maso' sowarghâ. Kèng ta' langkong saporana. Dâ' ka orèng Leggung Tèmor. Panjhennengngan ghu'-lagghu' mènabi maso' sowarghâ, jhâ' pas dur-nyolodur. Samèlè tolè, kaulâ tako' ta' salamet. Ghighiri. Sambi sanèka. Pojhur panjhennengngan ètemmo dhân kaulâ, ghi. Torè noro' sanèka. Èngghi. Kaulâ sanèka kèya. Kaulâ mon salamet èsarèya panjhennengngan. Èngghi nèka. Mon padâ salamet, tapè mon padâ ta' salamet, dinah jhâ' rè-sarèyan. Ya, jhâ' sampè' mangkèn ghi' tadâ' pengumuman, ghi. SMS ghi' tadâ', jhâ' salamet, ta' salamet. Mangkana dhâddhi orèng jhâ' aromasa lebbi bhendher bân orèng la. Jhâ' aromasa lebbi soccè katèmbhâng orèng la. Anapa? Padâ ta' èpangghi, nè, padâ ta' èpangghi. Tako' takècowa. San takèco abâ' la aromasa soccè, ternyata orèng sè bâ'-jubâ'âghi pas soccèyan bân abâ'na. Adhu, budhu jârèya. Ca'èpon ghuru kaulâ tafsir lambâ', "Jangan kau sering-sering menunjuk orang berbuat salah. Kamu salah, kamu benar, kamu salah, kamu tak kena." Kenapa? Karena jari-jari yang tertuju kepada orang lain hanya satu, sedangkan tiga jari-jari menghadap kepada dirimu. Arèya. Arèya. Bâ'na sala. Salana orèng sèttong. Abâ' tello kalè lebbi sala. Arèya. Masa' paghârighi' dâ' iyâ, aro sala. Ta' kèng kèrèko' nyamana ghânèka. Padâ bân Masjid An-Nur nèka. Èadânin, èadânin, ta' toman makmum dâteng. Èadânin, èadânin, ta' toman makmum dâteng. È budina, pas tokang adân pas cermet adân kol 9 ghu-lagghu. Sella adân kol 9 ghu-lagghu, è budina tatangghâna pas entar ka masjid kakabbhi, pas nyambi thong-penthong. "Ghilâ bâ'na jârèya adân kol 9 ghu-lagghu. Toron!" Dan tokang adân pas ngoca', "Lu ra, sè ghilâ rèng engko' apa bâ'na kabbhi rèya?" "Ma' dâ' iyâ, engko' adân dhuhur bâ'na tadâ' sè entar mara. Engko' adân asar, maghrib, isya, sobbhu arè tadâ' sè entar. Engko' satèya ma' adân kol 9 ghu-lagghu ma' pas entar kabbhi rèya." Arè sè bhendher engko' apa bâ'na kabbhi sè ghilâ? Ketua takmir masjid apa adhâbu, "Padâ ghilâna makè tokang adzan." Adhu, lesso. Napa polè mangkèn la dâpa' ka jhâman persis sinetron. Dâremma, dunia terbalik. Dunia terbalik mangkèn. Ghuru ngajhi Al-Qur'an mangkèn tabâli' ampon. Dhimèn sè anyama ghuru ngajhi, èdhântè' sabellun maghrib la na'-kana' la ongghâ ka langghâr, ongghâ ka masjid. Kèyaèna ghi' ta' kalowar dâri dâlemma. Sella kalowar karè moroghâ. Mon samangkèn nèng, kèyaèna sè tè'-dântè'an. Sampè' ra'-para' maghrib nga'-lènga'an na'-kana' ghi' tadâ' sè dâteng. Sella dâteng, pas ghun dhâng-dâteng nyambi pentol na'-kana'. Sella ngakan pentol plastik èbuwâng è adâ'na mosolla. Sapa sè asapowan? Yâ kèyaèna. Ta' la dunia terbalik. Mon dhimèn para rabu, ghuru èkatako'è bân morèd. Kèng mon samangkèn, bânnya' ghuru tako' ka morèd. Anapa? Karena banyak kejadian samangkèn, ghuru ècekkel bân morèd, enga' è Sampang ghuru. È Sampang, ghuru ècekkel bân morèd, pas matè. Nyamana ghuruna Pak Budi. Budi ini bagus, Pak, sampai masuk ke pelajaran lambâ'. Ini Budi, ini Bapak Budi, ini Ibu Budi, ini kajâina Budi. Samangkèn 2012, Budi cekkel bân morèd, Pak. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sossa nèng, sossa mangkèn. Lagi. Mangkèn nèka, nèka pon sè tegghu'. Sossa. Ghulâ sè sossa napa? Tako' nèkana maso' sowarghâna, maso' sowarghâ orèng cècèr. Ma' bisa kèya. Sè ngajhi mangkèn HP-na, orèng ta' ngajhi. Sè silaturrahim mangkèn HP-na, orèng abhunten. Sè adzan HP-na, orèng abhunten. Dhimèn ajunan mènabi Idul Fitri, acabis ka bapa', acabis ka ibu, acabis ka emba, acabis ka majâdi, adhârâ' dhimèn. Samangkèn cukup ungkapan selamat. Kami atas nama keluarga besar Muhammad Muslih Adnan, mohon maaf lahir dan batin. Terkirim ke semua kontak. Ètengghu makè mattowana èkèrèmè sakalè. Mattowana, alhamdulillah. Padâ gaul kèya. Kami juga mohon maaf lahir dan batin. Kan kamuflase mangkèn nèka. Bânnya' mar-nyamar, bânnya' sè palsu mangkèn. Rèng lakè' mangkèn nèka ngoca', "Ko' ta' akabina, mon bânnè bân rèng bâbinè' sè raddhin." Èkèdhing bân binè'an. Oh, berarti rèng lakè' satèya rè lebur ka rèng raddhin. Yâ, dhi-budhina, wah, afoto ro binè'an. Ngangghuy napa? Kamera 360. Makè celleng, konèng, wah. Wah, yâ apa sè video Facebook ro? Buh, raddhin, buh, raddhin. Sadhiyân tarèt. Adâ, mangari. Sè bâbinè' sè nèka jhughân mangkèn. Ko' ta' akabina, ta' bhâkalna, mon bânnè bân rèng lalakè' sè soghi, sè andi' mobil. Yâ, dhi-budhina. Ètèpo bân lakè'an, pas nyarè mobil parkir rowa. Afoto, Pak. Sella foto para rabu, sabâ' foto Facebook profil, pas ngoca' sè bâbinè', "Huh, ma' soghi." Ternyata san ketemuan, ta' andi' apa. Kamuflase mangkèn nè. Bânnya' mar-nyamar. Ayo, dhâremma salamet kabbhi. Lèbât napa, Bapa', Ibu? Dhân kaulâ bân ajunan ka'dinto sè terro salametta, sè terro dhâddhi rèng ontong. Torè, sobung sombher, sobung pamaso'an, sobung pintu masuk, sobung entry point, kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah adhâbu nèng hadis qudsi, "Wa izzati wa jalali, lau atauni min kulli tariqin, wastaftahu li min kulli babin, lama fatahtu lahum hatta yadkhulu khalfak." He Muhammad, engko' asompa satèya ka bâ'na Muhammad. Dhemmi tang kamoljâ'ân, dhemmi tang kaagungan, orèng leggung tèmor, jhâ' sakèng acabisa ka sèngko' Muhammad, lèbât dhâri lorong è dimma bhâi, lèbât dhâri labâng dimma bhâi, tok-tok-toghân labâng, ta' èbukka'ana bi' engko' Muhammad, sampè' orèng jârèya acabis, bâ'na sabâ' è adâ'ân. Mon ghi' bâ'na jârèya ta' èsambi Muhammad, pas orèng jârèya dâl-maghâdâl acabisa ka engko', bi'-kadhibi', ta' ètarèma bân engko', ta' èbukka'ana labâng. Kecuali bâ'na sè bâdâ è adâ'na, bâ'na sè ghâbây adâ', bi' engko' èbukka'ana labâng. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, samangkèn Kiai Asy'ari nèka parappa'na bâdâ è Madinah. Tèngghi. Parappa'na bâdâ è Madinah beliau panèka. Malar moghâ beliau panèka samangkèn sè parappa'na bâdâ è Madinah, auranya Kalakowan bhâghussa bhâkal rajâ'â barokana ka rèng Leggung Tèmor mangkèn, bân. Mangkèn semma' bân Kanjeng Nabi, acabis ka Kanjeng Nabi. Allahumma sholli ala Muhammad. Coma pertanyaannya, kira-kira lèbâdhâ ponapa, Kè Musleh, kaangghuy dhâddhi rèng molja mon lèbât Nabi Muhammad, bârâmma carana? Lèbât duwâ', ta' osa wet-ruwet. Duwâ' bhâi. Mon sampè' tello', tako' dâlla kaloppaè. Duwâ' bhâi, apalagi polana pangajiân nè mangkèn bergeser ampon. Dâremma pangajiân, Ki Buru? Lebur. Apa essèna? Ko' padâ ta' tao kèya, jâ. Pokokna lebur, kowa. Dhâddhi padâ essèna, pokokna lebur, rè. Ayo. Duwâ'. Sèttong. Èmodhi nè. Èmodhi. Ittiba'u sunnatihi. Noro' lalampan sunnah-sunnah Kanjeng Nabi. Kaulâ bân ajunan mèlè tello' bhâi jhâ' nya'-bânnya'. Paistiqomah, Pak. Bhâkal dhâddhi rèng molja. Ayo, samangkèn bukka' sejarah. Anapa orèng Leggung Tèmor nèka? Mon Fatihah ma' malolo ta' toman lopot Syekh Abdul Qadir Jailani. Èngghi, kan? Panjhennengngan mènabi Al-Fatihah, mon ka sahabat, jhârâng sè nyebbhut sahabat. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, wah, jhârâng, jhârâng. Kèng mon Syekh Abdul Qadir malolo èsebbhut. Makè adu'a malolo ta' toman loppa. Syekh Abdul Qadir Jailani. Bâdâ orèng andi' mal-amalan, Fatihah kasèra'an. Rasulullah. Nomer duwâ', Syekh Abdul Qadir Jailani. Malolo noro' nè. Masa ta' curiga? Pasti ada nilai kemuliaan. Ada apa sebenarnya? Ya. Ternyata Syekh Abdul Qadir Jailani sè pas molja asabâb atoro' tello' lalampan Ghustè Kanjeng Nabi. Tello'. Apa kata beliau? "Ma wasaltu ilallahi ta'ala bi qiyami lailin wa la siyami naharin." Kaulâ nèka ta' dâpa' ka Allah, sè pas dâpa' bânnè kèng asabâb malem tangè, sèyang apasa. Bânnè. "Walakin wasaltu ilallah," tapè kaulâ sè pas dâpa' ka Allah, "bil karam," sèttong asabâb lambâ'. Lalampan Kanjeng Nabi, lambâ'. Duwâ', "wat tawadhu'i," sopan tawadhu'. Tello', "wa salamati sodri," atè èjâgâ dâ' remma sè ta' cermeddhâ ka orèng laèn. Allah. Kèng berrâ' kabbhi rèya. Berrâ'. Butuh perjuangan, bhender. Sè partama lambâ'. Lambâ' nèka berrâ', nèng ghâmpang sè abhânta, ghun. Sè alakona, oh, berrâ'. Anapa ma' berrâ'? Dhu jhâ' rèng Leggung Tèmor lambâ' mon bâkto lahèr, è bâkto lahèr, tanang nèng sanèka. Makè kèrèk kowe pas sanèka, pagghun sanèka. Bhâji', ghuru. Anapa ca'èpon ulama? Ma' merghem. Dalilun alal hirsil murakkabi fil hayyi. Bhâji' nèka merghem enga' nèka nandhâ'aghi jhâ' mon dhunnya èkala'a kabbhi ta' èbâghi orèng. Dhâddhi mon bâdâ rèng Leggung Tèmor cerrè', jhâ' ghir-ghighiri, ghâruwa asli orèng. Enga' mangkèn nèka. Nèka kan ollèna sombhângan nèka. Bhender ènggi? Sip. Remmas sala sè mangadhâ', ghâghâ. Dan kanca kaulâ, mon ghun hadis sè kè' padâ bân tang dhi' rowa. Mon ghun ayat Qur'anna padâ, mon ghun kètabbhâ padâ, kèng sè pas madâpa' nga' rowa dâ' remma, ayo. Abâ ngètèk, kaulâ ngètèk molaè ghellâ'. Ma' ta' ngètèk jhâ' sampèyan pangabâs ka kaulâ kabbhi. Nèka ojhâng nèka, nèka. Arè bânnè kèng abeddhâ'â, Bu'. Arèya ko' ojhâng rèya. Anapa? Ngètèk. Apa jhâ' kaulâ nèka ta' alèm, Pa'? Ta' alèm kaulâ panèka. Kèng ma' onèng ngocol hadis. Marè ngapallaghi. Arè ollèna apalan rèya. Yâ, mon alèm sampèyan. Mon kaulâ bhunten ta' alèm. Sana na'-kana'. Èngghi. Napa polè, Bang, mabâs binè'an nèka? Adhu. Ngètèk kaulâ. Ma' ta' ngètèk, rèng binè' nèka teliti, Pa'. Anapa? Mon mèkkèr ngangghuy parasaan. Rèng binè' nèka mon mèkkèr ngangghuy parasaan. Tèngghu kalambhina, congo'. Kalambhina orèng binè' nèka bârâmma? Matching. Bilâ pink, pink. Bilâ Tosca, Tosca. Bhender, bhender. Mènabi lakè'an, è dimma, jhâ' tadâ', salbut. Bilâ la soccè, yâ angghuy. Bhender napa bhunten? Kok. Mangkana mangkè rèng bâbinè' panèka pas ngabâs ka anu, ghuru. Ètemmo. Mè' ngangghuy nga' jârèya, iku. Ayo, para rabu, samangkèn. Dân kaulâ bân panjhennengngan lambâ' enga' nèka. Masya Allah, malarat. Usaha perrang. Èman. Mangkana mon ètanya'aghi kan ngoca', "Kamma ango' asadhâka 1000 èhlas, 100.000 ta' èhlas?" Kamma ango' sampèyan? Iyâ. Iyâ, mon 1000 ta' èhlas, kèng tarèng mènta bhendhem. Dhu jhâ' 1000 ta' èhlas. Èngghi, kan? Èngghi. Coba ngoca', 100.000 makè ta' èhlas èbâghiyâ. Ghâghâ. Ghâruwa sadhâka sè palèng otama. Bilâ parappa'na cerrè'. Bilâ parappa'na berrâ'. Nèrowa Kanjeng Nabi. Oh, berrâ', nèng. Kanjeng Nabi mènabi kalowar dâri dâlem abâlânjhâ. Bâdâ karèna obâng abâlânjhâ. Ta' ghubâr Kanjeng Nabi. Èbâdâ èbâghi ka orèng sadhâjâ. Sèpon Sayyidina Umar, mènabi mèyos, bâdâ pangemmès mèyos ka dâlemma, dâlemma Rasulullah, bân arè, ta' mènta ka dâlemma Rasulullah, èparèngè. Mènabi parappa'na ta' ghâdhuwân obâng, ca'èpon Sayyidina Umar, Rasulullah pas adhâbu, "Saporana ghi, Pa', kaulâ parappa'na ta' andi' obâng sakalè. Dhâddhi sampèyan otang ghâllu ghi, tèngghâl kaulâ sè majârna." Allah. Coba teppa' ka rèng Leggung Tèmor. Pas bâdâ pangemmès bân arè, mon ta' pas ngoca', "Saporana, dâ' orèngnga." Padahal sabâ' ta' orèngnga, ghi. Dhâddhi pangemmès pas ngoca', "Arowa orèng apa din-dâdin?" Jhâ' berri' rowa sè aberri' ma' pas dhâddhi padâ orèngnga. Heeh. Mangkana mon asadhâka panjhennengngan ka ghuru madrasah nè, nèka madrasah ghi. Napa nè? Ibtidaiyah napa sanawiyah? Ibtidaiyah. Nèka, ibtidaiyah nè. Sampèyan jhâ' malolo manglowan ustad. Ustad nèka la ta' rang-korang berrâ'. Èngghi? Nyombang. Sampèyan kan terro andi' ana' alèm, terro. "Man arada an yakuna ibnuhu aliman fayanbaghi an yura'iyal ghuraba minal fuqaha wa yu'azzimahum wa yukarrimahum wa yu'tiyahum syai'a, fa illam yakun ibnuhu aliman, yakunu hafiduhu aliman." Sapa orèng sè terro andi' ana' alèm, molja'aghi ulama, hormat ulama, kèng bânnè hormat malolo, palambâ' ka ulama. Mon la lambâ' bân hormat ka ulama, pas tapalang ana'na ta' alèm, yakunu hafiduhu aliman, ghu'-lagghu' kompoyya pagghun alèm. Allah. Iyâ mon cerrit, habis saja. Jhâ' la cerrit. Mangkana can rèng Madhurâ lambâ' mon terro salamedhâ, kadhi ponapa? Pabânnya' nyo'on salamet. Ajhâlân è jhâlânna salamet. Jhâ' ghut-segghut nget-nengnget ka sè andi' salamet. Mon andi' rejekkè amat salamet, salamet. Pabânnya' nyo'on salamet. Mon ama'mom ka kanto jhâ' pas ondur. Marèna bhâjâng baca Allahumma antas salam wa minkas salam baca. Bânnè Allahumma lantas jalan. Ajhâlân è jhâlân salamet. Dâremma can rèng Madhurâ, jhâlâna jhâlânè, kennengnga kennengngè, lakona lakonè. Itu namanya apa? Profesional. Itu bagaikan mobil, ada kaca depan, ada kaca spion. Kaca depan itu masa depan, kaca spion itu masa lalu. Seorang driver yang bagus, seorang pengendara yang bagus, bukanlah orang yang selalu melihat kepada kaca spion. Kenapa? Karena pasti kecelakaan. Selalu fokus ke depan, tapi sekali-kali melirik ke kaca spion, takut ada yang mau menyalip. Iyâ, deh. Can rèng Jhâbâ, kalembèn-kalembèn, roti-roti, biyèn-biyèn, saènggi-saènggi. Ma' onèng, yâ, jhâ' kaulâ rèng Jember, Pa'. Kaulâ rèng Jember, bânnè rèng Madhurâ. Kèng akabin. Kabin ka Madhurâ. Jhâ' rèng cora' bâdâ paraban bâk lebur. Cocok, terrossaghi. Alhamdulillah. Dilanjut. Ya, apa? Terros, ghi? Wat tawadhu, Adhep asor. Mangkèn nèka sopan, ta' patè èangghuy. Tèngghi. Sè èangghuy napa? Ya. Cerdas. Sèngghâ mangkèn bânnya' orèng kebablasan. Ijâ rèng takrama ta' patè èangghuy. Mangkana mangkèn mon nyarè rèng pènter bânnya', kèng nyarè rèng bhendher jhân sakonè'. Jhâ' rèng ibadah mangkèn tatakrama ta' èangghuy. Kaulâ nèka bân taon, Pa', ka Mekkah ngaterraghi orèng. Èngghi, ngaterraghi orèng sè majâr. Èngghi, kaulâ pon bellung kalè, yâ mangkèn istirahat polana binè sakè'. Orèng kadhâng atowaf mangkèn in-maènan, Pa'. Jemaah ghâruwa. Atowaf, Pa', asyuting sanèka. Subhanallah. Walhamdulillah. Arapa? Èngghi. Wala ilaha illallah. Wallahu akbar. Marè dâ' iyâ, sallo lè pèttong lèng-lèngan, bâ nalpè' ka Ka'bah. Bâ mèsem a-selfie, ceret. Bâ update status nèng Facebook. Alhamdulillah, tawaf pertama sudah selesai. Bâ bânnya' komen. Sambung doa, Ustaz, semoga saya juga nyampe. Insyaallah. Ya. Aduh, lalik tabalik. Ya Allah. Les, taon nèng kaulâ sè mator. Nga' nèka pon mangkèn. Èngghi napa bhunten? Dhâddhi, orèng lambâ' nèka anapa ma' mandhi, Pa'? Dhâbuna ma' mandhi pangocap. Jhâ' pon orèng dhimèn, copana ta' nèng tèdâ'. Anapa? Wusul ka Allah, atèna dâpa' ka Allah, tatakramana èangghuy. Samangkèn, du'a jhâng-lanjhâng ta' patè bâdâ mandhi, Pa'. Lambâ' Madhurâ'ân mandhi. Dân kaulâ ka'dinto pernah èparèngè mal-amalan bân majhâdhi' mon terro salameddhâ. Cong, bâ'na rèng segghut apidato, mon ongghâ ka mobil roma carèya. Arè dâri bhuju', arè dâri rèng wali, dâri bhuju' rabbhâ. Bismillahirrahmanirrahim. Can eppa' tadâ' apa, can embu' ta' pa-apa, bâ berangkat. Kaulâ ngoca', "Ma' bâdâ du'a nga' nèka, Man? Apa jârèya bâdâ hadis jârèya?" "Ponapa hadis, Man?" "Ridallah fi ridal walidain, wa sukhtullah fi sukhtil walidain." Ridhona Allah bâdâ è ridhona rèng seppo duwâ', dhukana Allah bâdâ dhukana rèng seppo duwâ'. Mon can eppa' tadâ' apa, can embu' ta' pa-apa, paghi' bâdâ apa, Cong? Mangkana, yâ kèng mon ajhuwâlna ka pasar, jhâ' maca ghânèka. Tako' padâ apa sakalè. Padâ rèng lè-mellè dhâggi'â. Mangkèn sè peddhâng, oh, la onèng. Sè peddhâng ro sè ètabâng, sè ta' peddhâng ta' ètabâng. Mon lambâ', sè ta' peddhâng ètabâng. Napa? Barokah. Mon ta' peddhâng, ghânèka ètabâng. Mangkèn, adâ. Santrèna Sunan Ampel, Pa'. Bâdâ duwâ' ta' alèm, bhudhu, wali kabbhi. Sèra? Mbah Soleh. Ghun tokang po-sapona Sunan Ampel, masjiddhâ, Mbah Soleh. Matè sangang kalè, odi' sangang kalè. Nèka bilâ matè, èrasanè sareng Sunan Ampel. Arè jhâ' sakènga Soleh rè ghi' odi', ta' kèra kotor nga' rèya, jhâ'. Odi' polè, Pa'. Odi' polè. Èparèksanè bân Sunan Ampel. "Lho, bâ'na ma' odi', Saleh?" "Èngghi jhâ' rèng ajunan arasanan." Dhâddhi santrè lambâ' makè sèdhâ, èrasanè kèyaèna, ghâbây. Santrè mangkèn, èkon-pakona kèyaèna, ghâbây. Sè buru. Son Haji, Son Haji, santrèna Sunan Ampel, soro abângon masjid, padahal bhudhu panèka. Èpasra'aghi sareng Sunan Ampel, abângon, Pa'. Èrès-dârès sareng Son Haji, sè laèn nèka kobâtèr tako' ta' loros ka Ka'bah. Mator ka Sunan Ampel, "Bâ' lorosa ka Ka'bah ka'dinto, Sunan Ampel?" Yâ tanya'aghi ka Son Haji. Sanè parèksanè ka Son Haji, "Arèya loros, Ji?" "Loros." "Mè' temmo jhâ' loros?" "Pokon loros." "Apa arèya bânnè pas pokon loros, Ji, bâdâ èlmona rè, Ji." Ajunan mènabi ta' parcajâ, yâ torè, èpaimaman èberri' bulongan bân abdhina, corni', sallè tèngghu, ternyata pas tembus ka Ka'bah bârâmma. Mangkana Son Haji pas èobâ nyamana, èberri' alami lakop, pas dhâddhi Mbah Bolong. Astana bâdâ nèng Morlaon, astana Sunan Ampel. Son Haji. Arapa ma' wali? Tundhu' ka kèyaè ta' mèkkèr bâjârân, bilâ la èpakon la mangkat. Mangkèn. Kè Asy'ari abângona madrasah, tokangnga jhâ' bâjâr, mon ta' mèrèng, yâ. Bânglo sareng Kè Asy'ari, "Mayu pamèrèng nènga." Lu jhâ' nya'-bânnya' dhâbu, Kè. Majâr ta' majâr, èko. Mangkèn nèka la dâpa' ka zaman I, tello' I, visi, misi, pisi. Ayo, makè pèlèyan satèya. Mon ghun andi' visi bân misi, tapè ta' andi' pisi, ta' dhâddhi. Mon ta' andi' pisi, ta' kèra èpèlè. Mon ghun andi' visi misi, makè ngala' manto satèya. Mon ma' ghuru madrasah, bâjârna nèng 250 sabulân. Pas lamar orèng bâbinè'. Mon ta' pas ngoca', "Tèghâl ghi, ghulâ ghi istikharah," èko. Sè ollè tello arè pas ajâwâb, "Ta' langkong jhâ' terrossaghi." Anapa? Mèmpèna petteng. Arapa? Ta' andi' pisi. Coba pas ghuru andi' sertifikasi. Yah, sala pegawai negeri, pas andi' sertifikasi. Sala lamar pas ngoca', "Bilâ sè amaèna jhâjhân nèko?" Wah, ma' kabhuru, ta' osa istikharah. Apa mon la mantep nèka pèlèna Allah èko, ah. Anapa? Polana andi' pisi. Makè manto soghi bân mèskèn mangkèn, ta' bhidhâ'aghi mangkèn. Èngghi napa bhunten? Sossa, nèng. Coba manto mah nyambi mobil. Pangoca' mattowana, "Tang kompoy dâteng." Tang kompoy dâteng, Pak. Supaya tèkè kala', emba jhât kerrong, ya. Duh, dâri kompoy sè ta' andi' apa, mellè pentol, Pak. Tar keppa'na ra. Eh, jangan begitu. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Soghi mèskèn dhâ-padhâ. Bilâ? Ghu'-lagghu' padâ andi' jasa. Mon mattowana songkan, bagi tugas. Maso' rumah sakit, sè majârna sè soghi. Sè ajâgâ è rumah sakit, ya sè mèskèn. Bagi tugas. Alhamdulillah. Pan, dilanjut. Napa polè dhâbuna Syekh Abdul Qadir? Engko' rèya sè pas bisa dâpa' ka Allah. Wa salamati sodri, atè èjâgâ. Buh, malarat ajâgâ atè nèko. Masih, duh, ta' tao. Oke, ta' tao. Emo, emo, emo. Dhâbuna habaib, masyayikh, ulama-ulama ahli tasawuf adhâbu, "Pabânnya' maos, la ilaha illa anta, ya hayyu ya qayyum." Pabânnya' maos nèka, anapa ca'èpon? Bhâkal odi' atèna. Bânnya' matè atè nèka. Matè. Arapa, ta' enga' ka Allah sakalè, jâ. Sè èkaènga'è apa? Dhâng sabârâ. Allahu Akbar. Mobil ma' pas paju bâriyâ, iyâ. Binè'an abhâjâng. Allahu Akbar. Apa bâdâ è bâbâna bhântal rowa. Dhâddhi mon bâdâ bhârâng èlang, enga' san parappa'na abhâjâng. Pangalaman makè engko' dâ' iyâ. È masjid mangkèn, bânnya' jhâm ajhâlân. Allahu Akbar. Jhâm digital. Yâ abâs, ro. Dhuhur jam 11 lewat 30. Èbâca, ro, èbâca. As-shaf dimulai dari kanan, nèko. Ngabâs ka bâbâ sakonè', bâdâ makmum è adâ' akaosan, pas bâdâ tolèsanna kaossa, "Semmèn Gresik." È budina sè budi pas ngoca', "Èberri' toko dimma rèya?" Ngabâs ka bâbâ, sajâdâ abhâr-ghâmbhâr. Ghâmbhâr masjid, ghâmbhâr sabârâng. Ghuru akartek pagghun. "È masjid è dimma rèya?" Ma' kobâna nga' rèya. Bâgiyân bâbinè' sanèka kèya ngabâs ka adâ', bâdâ ruko cè' mapan. Bâ' è dimma mellè rèya? Aduh, lesso. Berrâ' emo. Allah. Dâ' remma, ambu abhâjâng. Wallah, sampèyan kaulâ matora. Abhâjâng ta' hoso' lebbi bhâghus katèmbhâng hoso' kèng ta' abhâjâng. Abhâjâng, ta' sambhung, ta' hoso', ghi' lebbi bhâghus tèmbhâng aromasa hoso' kèng ta' abhâjâng. Bâdâ rèng hoso' ta' abhâjâng? Bâdâ. Aromasa enga' malolo ka Allah, kèng pas ta' abhâjâng. Apa rowa? Èngghi napa bhunten? Lambâ' bâdâ kèyaè è kamma, ètattango Kè Jazuli, bâdâ tamoy duwâ'. Pas adhâbu Kè Jazuli, kan haddamma, "Kopi duwâ'." Èngghi. Èberri' cangkèr sè tertutup, pas è attas bâdâ totobbhâ. Pas kèyaè adhâbu, "Dhâ'âr, ngèrèng, ngèrèng, dhâ'âr." Èbukka' sèttongnga bâdâ kopina, sèttongnga tadâ' kopina. Sè bâdâ kopina nyaman èpadhèrès. Sè tadâ' kopina adâ'. Sobung kopina kèyaè, pas kèyaè adhâbu, "Meddem, meddem, angghep bâdâ kopina." Yâ sobung kèyaè makè la meddem, pagghun tadâ' kopina, Pak. Pas Kè Jazuli adhâbu, dhâbuna Kè Jazuli, "Tapè mon ka kopi onèng sampèyan, tapè mon ka bhâjâng ta' onèng sampèyan." Èpangghi jhâ' nèka kor la cokop enga' abhâjâng èko. Dhâddhi pas èberri' kopi, èberri' gelas, tadâ' kopina. Bâ' dhâddhi, yâ ana' mon bâdâ rèng lakè' bân rèng binè' ghun la' meddem ta' èmabâdâ remma. Bâdâ rèng akabin. Polana ngèdhing kabhâr dhâri kèyaè. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Dhâbuna Nabbhi Nuh, "He, tang kaom, ayo bâ'na rèya palebur maca istighfar. Allah rè maha nyapora. Bâ'na rèya mon lebur maca istighfar, ojhân bhâkal dherres. Bâ'na bhâkal èpabânnya'a ana'na." Ngèdhing kabhâr, jhâ' mon terro bânnya' ana'na, soro pabânnya' istighfar. Pas molè ka romana. Molè, maca istighfar pabânnya'. Molè segghut ngandung bâ'na. Sè lakè' maca istighfar è adâ', sè binè' maca istighfar è budi. Kèng ta' tao apolong tèdung, bilâ sè ngandungnga. Aghun maca istighfar malolo, ta' bisa. Padâ bân orèng terro ka Mekkah, aghun matoro' foto malolo. Kor bâdâ rèng ka Mekkah matoro' foto, kor bâdâ rèng ka matoro' foto. Nyettor ta' nyettor, bilâ. Èngghi napa bhunten? Kèng nèka bâdâ mal-amalan. Kaulâ terro asadhâka'a ka panjhennengngan. Nèka dhâri Kè As'ad Syamsul Arifin Sakoraja. Saarè samalem ollè ècècèl, ollè bâca sakalèyan. 1000 bânnya'na. Jhâ' nèbu. Polana ngèdhing 1000, bu. Ta' maca jârèya. Sanèka. Dâremma bâca'anna. Bâca'anna modâ, ghâmpang. Napa? Sallallahu alaika, sallallahu alaika ya Rasulullah. Sobung, ampon. Torè, baca. Sallallahu alaika ya Rasulullah. Ulangi polè, sampè' tello kalè. Sallallahu alaika ya Rasulullah. Sakalèyan aghi, lè barokah. Sallallahu alaika ya Rasulullah. Ghânèka baca 1000 saarè samalem, cècèl ollè, èbaca sakalèyan ollè, ka'dinto èpaghâmpang ka Mekkah Madinah. Amin. Pas panjhennengngan adhâbu, "Mon ta' andi' pèssè, Kè?" Hajjiyân nèka bânnè urusan pèssè, Bapak Ibu, tapè urusan pastè dhâri Allah. Bânnya' orèng andi' obâng ta' pastè. Bânnya' orèng ta' andi' obâng mangkat malolo. Bânnya'. Èngghi? Sallallahu alaika. Baca, Nyi. Ghi, Nyi, ghi. Sambi nèngghu sinetron, no, Nyi. Sallallahu alaika ya Rasulullah, sallallahu alaika ya Rasulullah. Sambi tèdung-tèdung, sallallahu alaika ya Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam. Pon, dilanjut. Terakhir, kaulâ polana ghi' bâdâ acara, nèka sajjhâm, pon. Ètèngghâl mon korang, monjhâng polè. Oke. Sampèyan jhâ' la korang malolo ngonjhâng dhibi'. Èparèngana lancar rejhekkèna kabbhi. Dhâr barokah rejhekkèna. Pon, torè, kita lanjut. Kalakowan ponapa polè mon terro tèngghiyâ dârâjhât lèbât Nabbhi Muhammad? Pabânnya' maos shalawat. Èngghi? Napa, Kè? Ponapa, Kèyaè? Barokana orèng maca shalawat, hasiyadda. Biyasana mon jhâmo, mon terro pajuwâ, kodhu kabâlâ hasiyadda. Mangkèn èkabâlâ hasiyadda. Mellè paju. Dhâr bâdâ rèng mellè marèn. Molè dâpa' ka romana ngala' tasbih, wah, maca. Berarti kan èbelli berarti. Nèka, kaulâ matora. As-Sayyid Abdul Qadir Bil Faqih Ad-Duktur Al-Musnid, nèng dâlem kètab pernah adhâbu, "Man aktsara minas sholati wassalami ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, Sapa-sapa orèng sè bânnya' maca shalawat ka Kanjeng Nabi, atalallahu umrahu. Sèttong, Allah bhâkal malanjhângnga ka omorra. Orèng maca'an shalawat lanjhâng omor. Engko', rèpot. Nèka la bâdâ è adâ' nèka. Jhâ' ngarè' maca shalawat. Nè, kaulâ du'aaghi, ghi. Daripada lanjhâng omor, ghi. Ghi' terro abi' ta' polong bân kaum. Napa polè? Wa wassa'a rizqahu. Allah bhâkal malancarraghi rejekkèna. Buktèyaghi ghâllu, jârèya, jârèya, buktèyaghi. Pabânnya'. 1000 palèng sèkon. Napa polè? Wa madda fikrahu. Allah bhâkal macerdas. Kaulâ pernah mangghi kètab. Pernah mangghi kètab. Sanèka katerranganna. Sapa orèng sè kaloppaèn, sè kabânta'a, maka maca'a shalawat ka sèngko', maka orèng jârèya bhâkal enga'. Dhâddhi sampèyan mon bâdâ sè kaloppaèn, sanèka sampèyan, "Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad." Enga' kaulâ, segghut kaulâ pon. Èngghi? Maca shalawat. Mon terro cerdasa, pabânnya' maca shalawat. Napa polè? Nèka polè. Wa sakkana qalbahu. Allah bhâkal matennang ka atèna. Orèng nèka mangkèn bânnya', Bapak, Ibu, sè terro tennang atèna lèbât rèng-sabhârâng. Ngèdingngaghi musik, nom-ènoman, nge-fly, ngangghuy narkoba, itu hanya sementara, ghun matompes. Mon lèbât shalawat, nèng, tennang atèna. Apa? Ghâghâ. Jhâ' nya'-bânnya', ca'-boca'na. Iyâ, mon nyangkong pas maca shalawat nariyah, bilâ sè marèya? Bhâi kalako polè. Allahumma sholli sholata. Bilâ sè ollè 1000 rè? Dâremma, Allahumma sholli ala Muhammad. Sanèka pon. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Mon è Sidogiri, sallallahu ala Muhammad. È Sidogiri. Nèka napa, nyang? Èparèngè Nabi Khidir. Nèka shalawat Khidir, nyang. Sallallahu ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dâ' bâca ghu-ghâggu. Terutama binè'an nèka, empèyan nèka andi' tamoy bân bulân, haid, nifas. Oh, ghânèka empèyan ngajhi Al-Qur'an ta' bisa. Bârâmma? Sè shalawat kok. Tennang. Haram. Cek. Kaulâ onèng, ngoddhi, sanèka carètana. Nèka kan testimoni nyaman. Testimoni. Kaulâ onèng konjhângan ka Probolinggo. Ka Gendhing, Gendhing Probolinggo. È bâkto ka'dinto sè malem sè duwâ'. Bâng-tabângan antara Gendhing Probolinggo, daerah Kalao', bân Kadhâjâ. Sossa kaulâ, tako' ta' kajâpo. Sè makon, kèto ustad, ustad dhâteng kaulâ ghi' malembâ' ghi' mondhuk, ghi' Nurul Jadid. Dhâddhi mangkat dhân kaulâ. Ustad kèto pas adhâbu, "Sampèyan sè dâpa'a compo' maghrib." Polana bâri' maghrib acara langsung molaè. Èbângèl dhân kaulâ pas terjebak macet. Macet total. Ka'dinto la ra'-para' maghrib, asar mabâ' ampon. Dhân kaulâ bingong, "Dâ' remma rè, dâ' remma." Dhân kaulâ pas mator ka Allah, maos shalawat. Barokana shalawat dâri ajunan, shalawat dâri Kanjeng, shalawat dâ' ka Kanjeng Nabi. Nyo'ona barokana ajunan, ya Allah. Nyo'ona pitolong ajunan, ya Allah. Padâpa'aghi abdhina. Wala mah maca shalawat. Sopir soro maca, maca, maca. Jhâ' bânta, jhâ' bânta. Toron, baca. Baca. Sakejjhâ' aghi' ta' pas dâteng ambulan. Ambulan rèng matè, rombongan. Diu, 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 rombongan. Sala sè matè cèna. Diu, diu, diu. Pas ghulâ ka sopir. Toro', kopi kaulâ. Adhu, noro' ambulan, Pak. Yâ nyaman jhâlân kaulâ. Sampè' dâpa' ka Probolinggo, maghrib persis, Pak. Yâ, Pak, kajâpo. Barokana shalawat. Èberri' pètolong bân Allah. Kaulâ andi' kanca nyamana Abu Bakar. Abu Bakar nèka orèngnga ghuru, ghuru sokwan nèng è sakola'an. Bâjârna ka'dinto sabulân napa 600, napa 700. Nèka andi' alè' akuliyah nèng Jogja. Pas mènta laptop arghâ 3 juta, kodhu bâdâ lagghu'. Abu Bakar posang nèng, aotang, aotang, adâ' orèng aberri'na. Pas lem-malem bâdâ koloman maca shalawat terbângan, pas entar. Parappa'na maca shalawat sambi nangès. "Ya Allah, abdhina nèser ka alè', Ghustè. Abdhina nèser ka alè', sala alè' ta' andi' eppa'. Ka'dissa' samangkèn bhuto laptop, ta' andi' obâng, ya Allah. Abdhina kèng ta' andi' sakalè, ya Allah. Nyo'ona barokana, ya Allah. Nyo'ona, ya Allah. Nyo'ona, ya Allah. Kalabân syafa'at Kanjeng Nabi, ya Allah. Nangès dhâddhi. Ghu-lagghu marè sobbhu, wah, bâdâ rèng towa nyambi tas kresek. Ca'na Abu Bakar, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Cong, engko' terro nyabâ'â pèssè ka bâ'na matoro'a. Engko' polana ta' andi' ana'. Pèssè jârèya angghuy, yâ. Kèng engko' mon matè, pèssè jârèya ghântè'èn. Jârèya ghâbây sabâ' ka masjid, yâ, na'." Jârèya angghuy ghâllu. Sanè congngo' 5 juta. Iyâ, pas bâdâ laptop, Pak. Jhâ' laptop nèng 3 juta, kènè 5 juta. Pas bâdâ nèng. Barokana sholawat. Ayo, ayo, ayo. Ki Masduki Mahfud, mantan ketua PBNU, maaf, mantan Rois Syuriah PBNU. Ki Masduki Mahfud nèka nalèkana ghi' mondhuk, ècapo' panyakèt, Pak. Napa panyakètta? Tanènga kento'. Mè' buru, tem. Pas mator ka alè'na, "Lè', engko' mon matè, sènga' ko' jhâ' kobhurraghi roma, yâ. Ko' mellè matè syahid. Dinah kobhurraghi pondhuk." Dhi-budhina, wah, orèng la nèser ca' kancana. "Bâ'na jârèya mon terro bârâs, acabis ka ustad rowa. Aro biyasa bisa bâ-nambâi." Lo ta' kowat, lo ta' kowat, lo jhân rajâ tabu. Pas acabis ka ustad nèka. Bi' ustad apa èdhâbuwin? "Cong, bâ'na jârèya sè sakè', bânnè sakè' biyasa rèna." "Sakè' ponapa, Ustad?" "Lobângnga dubur bâ'na jârèya soppet bân jin. Jin ghi' buru marè bâk-rembâk bân engko'," èkowa. Ca'na jinna, "Ta' kalowar, apa ghun nyompeddhâ, mon bâ'na ghi' neggu' buku, neggu' kètab. Dhâddhi bâ'na jhâ' neggu' buku, jhâ' neggu' kètab." Kè Masduki, bhâjjheng jhân alèm, kètab malolo sè teggu'. Kènè' ta' bâghi neggu'. Dhi-budhina Kè Masduki, wah, mator ka ustadda. "Ujian korang samènggu, Ustad. Dân kaulâ mon pas ta' neggu' buku, ta' neggu' kètab sakalè, ta' onèng sè ajâwâb." Ustadda pas duka. "Sè malulus rè Allah apa buku?" "Èngghi Allah, Ustad." "Yâ ambu jhâ' neggu' buku, tèmbhâng ta' nènga kento' polè bâ'na." Alhamdulillah, ta' neggu', wah. Pas mator. "Abdhina ta' negghu'â buku, èngghi atoro'a. Kèng bâdâ'â jhâlân kalowar, malè onèng abdhina noro' ujian. Maca sholawat 1000 saarè." Èngghi, baca saarè. Ollè samènggu, pelajaran pertama bahasa Jerman. San marè ujian, ustad nèka langsung aberri' nilai. Ka lembaran jawaban, berri' nilai. Sè Kè Masduki ollè tello'. Ta' lulus, yâ ollè tello'. Dhi-budhina para rabu, pas Kè Masduki ka'dinto, pas èdhâbuwin bân ghuruna, "Masduki, ka'dinto. Bâ'na jârèya ta' lulus, bâ'na kodhu ngolang." "Èngghi, bilâ?" "Samènggu aghi'." "Pagghun ta' neggu' buku, anapa?" "Yâ, tako' ta' nènga kento' polè." Kèng sholawat èbâca terros. Ollè samènggu ngadhep ka ustadda untuk mengulang ujian. Tapi apa yang terjadi? Ustadda pas adhâbu, "Masduki, bâ'na ta' osa ngolang." "Aponapa, Ustad?" "Ternyata bâ'na rèya hasèl ujianna bânnè ollè tello', ollè bellum'." Allah. Pas aobâ dâri tello' ka bellum'. Mangkana Nabi Khidir, Nabi Khidir nèka pernah atanya sanèka, "Sa'altu jami'al anbiya." Engko' marè atanya ka sakabbhiyânna para nabi. "Kaifa yakunul abdu minas su'ada wa qad sabaqa alaihil qaulu minal asqiya?" Bârâmma carana orèng sè calaka' ma' pas bisa dhâddhi orèng ontong? Padahal ètakdir rèng calaka', ternyata èobâ dhâddhi rèng ontong. Ma' bisa? Fasakatal jami' wa lam yujibni ahadun. Sakabbhiyânna nabi tadâ' sè bisa ajâwâb partanyaan kaulâ. Wa sa'altu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Kaulâ pas atanya ka Nabi Muhammad, "Anapa manossa nèka dâri calaka' pas èobâ ka ontong?" Nabi Muhammad pas ajâwâb, "Innama yakunu dzalika bis-sholati alayya." Orèng calaka' bhâkal dhâddhi rèng ontong asabâb lebur maca sholawat ka kaulâ. Alhamdulillah. Pacalaka'è orèng Leggung Tèmor, tapè mon lebur maca sholawat, bhâkal dhâddhiyâ rèng ontong mongghu Allah. Ontong è dhunnya, ontong neng akhèrat. Saka'dinto pamator, malar moghâ bâdâ manfaatta, malar moghâ bâdâ barokana. Bi hurmatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. الله.